Wadidaw, lihat teman-teman, banyak sekali mainan berlumpur. Mari kita bersihkan mainannya satu persatu ya teman-teman. Kita mulai ya teman-teman. Bersihkan mobil yang ini. Wah, berlumpur sekali ya teman-teman. Kita bersihkan di air warna kuning ya. Cemplung. Wow, lihat teman-teman. Ini mobil monster. Wah, mobilnya keren sekali ya teman-teman. Kita lanjut ya. Bersihkan mobil yang ini. Wah, yang ini juga berlumpur sekali ya. Kita bersihkan di air warna biru ya teman-teman. Cemplung. Wehehe, ini mobil balap. Kita angkut ya teman-teman ke atas truk. Lanjut lagi ya, bersihkan mobil yang ini. Wah, yang ini besar sekali ya teman-teman. Kita bersihkan di air warna merah ya. Cemplung. Wow, mobilnya jadi warna merah teman-teman. Ini mobil derek. Kita angkut juga ya ke atas truk. Lanjut lagi ya teman-teman, bersihkan mobil yang ini. Kita bersihkan di air warna kuning ya teman-teman. Cemplung. Wow, ini ekskavator. Eksanya bisa ngeruk tanah ya teman-teman. Next, lanjut. Mobil yang ini. Kita bersihkan di air warna kuning lagi ya teman-teman. Cemplung. Wehehe, mobilnya jadi warna kuning teman-teman. Ini truk pasir. Mantul. Lanjut, bersihkan mobil yang ini. Enaknya kita bersihkan di air warna apa ya teman-teman? Wah, warna hijau ya teman-teman. Cemplung. Wadidaw, jadi warna hijau teman-teman. Ini kereta api. Mantul sekali. Wah, yang ini juga berlumpur sekali teman-teman. Kita bersihkan di air warna hijau lagi ya. Cemplung. Wehehe, ini truk tangki. Mantap. Lanjut, bersihkan mobil yang ini. Kita bersihkan di air warna kuning ya teman-teman. Wah, kira-kira ini mobil apa ya? Wow, ini truk silinder.
Bisa menghaluskan jalan ya teman-teman. Lanjut lagi. Bersihkan mobil yang ini. Kita bersihkan di air warna hijau ya teman-teman. Cemplung. Wow, lihat teman-teman. Ini mobil militer. Wah, mobilnya bawa roket besar sekali ya. Sekarang mobil yang ini kita bersihkan di air warna merah teman-teman. Cemplung. Weh, hehe. Ini mobil McQueen. Wah, mobilnya warna merah ya teman-teman. Lanjut lagi ya. Kita bersihkan yang ini. Kita bersihkan di air warna merah juga ya. Cemplung. Wah, kira-kira ini mobil apa ya teman-teman? Bim salah bim. Wow, ternyata kapal laut. Bagus sekali. Lanjut. Kita bersihkan yang ini. Kita bersihkan di air warna biru ya teman-teman. Cemplung. Wow, ini bis Tayo warna biru. Mantul. Sisa satu lagi ya teman-teman. Kita bersihkan juga ya. Kita bersihkan di air warna biru ya teman-teman. Cemplung. Wah, kira-kira yang ini mobil apa lagi ya? Weh, hehe. Ini mobil Jeep. Mobilnya jadi warna biru juga ya teman-teman. Mantap sekali.